piaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa thangṭhat in a bia i hika hmun ah a rak rami fanu fapa nan dihlak Bawipa thluachuah an pe ko hna seh. Cathiang ka rak rel lai i Efesa a ngan pathihnak kha ka rak rel lai. A hme pariat dan ka rak rel lai. Nannih cu vel an ngeih hna caah khan an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin ahohmanh phorhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah tuahnak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser tharmi kan si. A bia kan rel ṭhan tikah thar tiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek peng ko seh. Tuisan ah chim ka duhmi cu atu kan lio nih hin a van theih i kannih cu vial a kan ngeih caah kan khamhmi kan si. Kanmah lei kam in tuahsernak an rat lo. Thlacam kan thiam ruang a si lo, rawl kan ulh ruang a si lo, nawl kan ngeih ruang a si lo, kan na pumh ruang a si lo, upa kan ṭuan ruang a si lo, reverend kan si ruang a si lo, senior pastor kan si ruang zong si lo, doctor kan si ruang zong a si lo. A vel ngeihnak lawng bak in khamhmi kan si. Hallelujah! Cucaah Pathian nih a kan pekmi khamhnak laksawng man lo tein a kan pekmi hi a vel ngeihnak lawnglawng in a kan pekmi si. A zaangfahnak lawnglawng cu khamhnak kha a kan serpiakmi si. Sihmanhsehlaw Pathian cu zumhnak lawnglawng in ton khawh a si caah zumhnak lo in ahohmanh nih khamhnak co khawh a si lo. Cucu kan i ralrin dingmi taktak a si. Ni nih mi tampi nih ka chim bantukin miracle kan uar tuk i khuaruahhar kan uar tuk ruangah khan dat leh bantuk in thlarau hna kan reh bantuk kan umter i voi tampi ka chim. Pulpit cungah kha zei maw i thlarau le ka tlaih tuk Hallelujah, amen, amen. Oh, Hosanna, Hosanna ti lawng pawl khi mah nih tuahmi si cu thlarau nih tuahmi zong si lo, Pathian biatak zong si lo, mah nih i titermi si. Ṭha tein tuzan caan ah Pathian biatak a dir hna usih. Kha kha ti ngai mu. Bible a kil lengmang hna usih. Pathian biatak a dir hna usih kan ti tikah hin mu. Zeidah si? Pathian nih a bia cu thawchuah hnawh cangmi si ti. Timote kuat ni ah an pathum hi le luka. Cathiang hi a dihlak in Pathian a thawchuah hnawhmi a si i palhmi i elnak ca le palhmi remnak ding ca le ding te nunnak ding ca biatak cawnpiaknak ding ca ṭhahnemmi si ti kan Pathian hna ca ko seh. Cu bia cu vainam kap har bantuk a si ti. Nunnak le thlarau ruh le thlek tiang a cheu kho dihtu a si ti. Hallelujah. Cu a bia cu Pathian nih thuah a chuah cangmi si, thaw a chuah hnawh cangmi si. A mi hna sinah minung sawm le reng lo sinah Pathian nih hi ka bia hi ṭial u a ti hna. Zei ruangah? Hi ka bia hmang in rian ka ṭuan lai caah ti. Hallelujah. Hi ka bia hmang in rian ka ṭuan lai caah hi bia ka phuanmi thaw ka chuah hnawhmi si caah tiah Pathian nih hi a bia hi a mi hna hmang in a ṭialtermi hna a si. Cucaah Pathian nih a bia in rian a ṭuan lo si ahcun cu Pathian cu zumh awk a tlak lomi Pathian a si lai. Thaw a chuah hnawh i a nung tiah Pathian nih a ti cangmi, vainam kam ti har bantuk in a har a ti cangmi, nunnak le thlen a cheu khotu, ding tein nunnak ding ca le biatak cawnpiaknak ding caah a ṭhahnemmi si tiah thaw a chuah hnawh cangmi biatak in amah Pathian lila nih rian a ṭuan ṭhan lo si ahcun cu Pathian cu zumh awk a tlak lo taktakmi Pathian a si lai. Cucaah a bia kir ṭhan lo hna usih kan timi cu a si. Mi mang a rin hlah, mi thuphuan a rin hlah, mi vision a rin hlah. A bia hin kir lengmang hna usih. Mang an manh lai a ṭha ko. Miphun kan hmu an ti lai a ṭha ko. Aw kan theih an ti men lai a ṭha ko. Anmah ca va si ko seh. Cucaah cun fale hna biatak an kir tuan hna usih. Cucaah a zaangfahnak lawnglawng in khamhnak kan co i cu khamhnak cu a lakah tein pekmi kan si nain zumhnak in kan co khawhmi a si. Cu zumhnak in kan co tikah a phichuak cu zeidah a si? Daihnak a si ti. Hallelujah. Ni nih daihnak taktak na co maw? Na ngamnak taktak na co maw? Lunglawmhnak taktak na co maw? Cucaah khamhnak le a phichuak a simi daihnak hnangamnak a co rih lomi, a tingco rih lomi kan si ahcun kan khamhnak hi kanmah tuahsernak in, kan i zuamnak in, kan thlacamnak in, kan rawl ulhnak in, asiloah kan crusade kainak in, kan camping kainak in, kanmah lei kam in ṭhatnak kan tuahmi chung in Pathian fa ka si ko rua, khamhmi ka si ko rua ti kan rak ruat sual ruang si men lai. Cu bantuk nih cun emergency na mara kal i a kalmi pawl hna nih cun lungretheihnak taktak an ton tikah, ngaihchiatnak taktak an ton tikah kha vialte kha tlau ding. Sihmanhsehlaw practical in a nungmi hna normal a kalmi hna caah cun aw hi harsatnak kan ton tikah, hi zawtfahnak kan ton tikah, hi lungretheihnak kan ton tikah vawlei pei si cu, taksa a nungmi pei kan si cu, kan zaw lai ta, kan dam caan um ve te lai, kan sung kan zatla lai ta, Bawipa nih a kan cawisan. caan kan ngei te lai. Kan ngaihchiat caan um lai ta, Bawipa nih lunglawmhnak kan thlen pek te lai timi zumhnak he hnangam daihnak he an nun nan tei zungzal. Hallelujah! Cu nunnak taktak a nei lomi na si ahcun tuzan caan ah thawngṭha bia ṭha tein rak ngai. Pathian biatak a ṭha tein rak ngai. Cucaah ahohmanh phorhlawt khawhpi mi an nei lo ding. Cucaah mi tampi nih kan i phorhlawt tawnmi cu chairman kan sinak, senior kan sinak, pastor kan sinak, thil ṭha kan tuah khawhmi te hna, mi kan bawmh khawhmi te hna hi kan chim a tam tuk. Ei kan hnulei zan ruah kan um cu mu. Ei Pathian a ṭhat ning hi thlarau bak nih kan sinah bia a chim i mu. Ei nubu vialte rawl kan ti na tein an chuak kho lo le kanmah pahnih te lawng kan sinah tein caan tling te bang thla kan cam ko. Bawipa na kan umpi le kanmah pahnih te lawng ba kan cam ko. Tehte na va khan nih khin Kawl nih auh cuan ti. Rawl kan mi thla kan cam i mi nih kan theih na ti to nan lungput cu si ko cu a fiang tuk cu. Cu dirhmun ah timi tampi kan um. Ka chim duhmi cu kan i phorhlawtmi hi Pathian zaangfahnak le vel thawng lawng in ka nung i ka dam i hi rian hi ka ṭuan kho ve i lungte ka can ai keimah santlai lo pa te zong a ka hman ve i cucaah sang le veng caah Khrihfabu caah innchungkhur khar caah hi dirhmun ka phakmi hi Bawipa vel thawng lawng a si timi fiang tein kan hman hnu lawnglawng ah kan nunnak ah hi a bia hmang kan nunnak hi a ṭuan Cucaah Baibal nih a kan cawnpiakmi thihnak phunthum in a kan cawnpiak i nunnak zong phunthum a kan cawnpiak. Mi tampi nih kan i ruah bal tawnmi cu nunnak le thihnak hi phun hnih lawng kan ruah. Taksa thihnak, thlarau thihnak kan hei ti tok ko. Taksa nunnak, thlarau zungzal nunnak kan hei ti men men ko. Silo, Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Adam, nangmah cu ka nawlbia kha na buar cang caah nangmah cu sual ah na tlu cang i cucaah cun nangmah le keimah cu kan i ṭhen cang i nang cu misual na si cang caah cu nawlbia buarnak i a ruang cu sual a si i cu sual man cu thihnak a si. Cucaah nangmah le keimah cu kan i ṭhen cang a ti ah khan Adam a taksa thi lo. Hi thingthei hi na ei ni bak ah na thi lai tiah timi kha cawnpiaknak sual pawl nih liturgical preaching pawl nih an timi cu Pathian ca cun nikhat hi kum thongkhat a si, kum thongkhat zong nikhat a si caah Adam kha a ei ni bak ah na thi lai timi kha kum 9 le kum 60 lawng a nung. A ei ni bak ah thi ko nikhat si ko Pathian ca cun tina sermon mi nung cu. Silo, na ei ni bak ah na thi lai timi cu Pathian cu zeidah a si? Thlarau a si. Cucaah a biatu hna nih thlarau le batan kan biak dingmi a si. Pathian cu thlarau a si caah a nunnak ah a pekmi nunnak thlarau kha thlarau lei ah a thimi si cang caah a nungmi Pathian thlarau he aa pehtlai kho ti lo tikah Pathian a chim duhmi cu a si. Cucaah Adam kan chimmi nawl na buar cang caah nang cu misual na si cang. Cucaah thlarau lei na thih bantukin na taksa zong hi leidip ah na kir ṭhan lai ti. Pakhatnak thihnak thlarau lei thihnak a si. Taksa kan nun ko buin thlarau lei thi khomi kan si. Ṭhinṭhannak a co rih lomi paohpaoh hi thlarau lei thimi cu kan si. Cucaah Adam cu thlarau lei Pathian nih a ṭhen le cangka tein chiatsernak a tonmi cu leidip in kan ser ca leidip an i kir ṭhan lai. Sihmanhsehlaw zeitik ah ti Pathian nih bia a chim lo. Sihmanhsehlaw minung cu an karh chin lengmang i an thinlung ah sualnak le ṭhatlonak lawng tein khat cang caah an chungah ka pekmi hna nunnak thlarau hi zungzal in an chung ka chia siang ti lai lo, kum za le kum 20 lawng ka nunter cang hna lai ti Pathian. Amah he tlonglengṭi dingah, amah thangṭhat dingah, amah sunparnak langhtertu dingah, amah nih nunnak thaw thlarau a rak kan pekmi kha sual i kan tluk nawn nawlbia kan buar hnuah kum za le kum 20 lawnglawng ka pek cang hna lai. Sihmanhsehlaw Moses nih cun hi kum za le kum 20 man a si kho lo. Egypt ram in a chuakmi hna minung ting 30 reng lo. Kum 40 chungah thetse ram ah an thi ti amah Moses zong a thi. Kaleb le Joshua lawnglawng an nung. Cu kum 40 chungah an hrinmi fale hna lawnglawng nih Kanaan ram an phak tikah aw minung kan nunnak hi sau 90 Moses nih a ṭialmi kum Bawipa, zeitluk in dah kan nunnak a tawi ti hi kan hngalh law cuticun kan fim ko men lai. Na thinhunnak na meh bang na kan kang, kan nunnak cu pangpar bantuk men a si, meikhu bantuk men men a si. Minung chan cu kum 60 pe a si ko hi. Kan dam le kan ṭhawn tuk hmanh ah kum 70 kum 60 lawng pei si ko hi tiah Moses nih a ti. Fale hna, nihin ni ah kan chan hi kum 60 a nungmi hmanh hi kan tlawm te cang. Kum 50, kum 40 hrawng hi kan ṭhawn lio, kan ṭhat lio, kan caan ṭha bik cu si ko. Kha cucu ahcun thlarau lei a thimi kha taksa in leikip ah kir ding in chiat a ser taksa a thih cang caah a kalnak ding lam cu zei a si? Thlarau zungzal thihnak a si. Cucaah thlarau lei thihnak nih a zulhmi cu taksa thihnak a si. Cu nih a donghnak va zulhmi cu zungzal mi tlo hell ram ah thlarau zungzal thihnak cu a si. Cucaah cun thihnak kan fian cang caah nunnak zong cu phun thum um ve. Ni nih nangmah le keimah kan taksa nung dihmi kan si. Sihmanhsehlaw thlarau le a rak thimi kan rak si ko men. Kan si Adam thawk in thlarau le a thimi lawngte kan si cu. Adam in hrinmi lawngte kan si. Roma ngan pathum pakhat cu zeitindah ti? Ahohmanh a dingmi an um lo. Ahohmanh a felmi an um lo. Ahohmanh Pathian a kawlmi an um lo a ti. Panga hlei nih a van ti ṭhanmi cu mipa pakhat Adam thawng in vawlei ah nawlbuarnak thawng in vawlei ah sualnak cu a lut i sualnak nih cun thihnak kha a chuahpi. Mi vialte cu an sual dih ko caah khan sualnak nih cun thihnak nih cun a ciah dih hna a ti. A men a men paruk pat 23 a van ti ṭhanmi cu mi vialte cu an sual dih ko cang caah Pathian sunparnak khan bau dih ko ee a ti. Sual man cu thihnak a si a ti. Kha cucaah cun nihin ni ah Adam in hrinmi nangmah le keimah thisen in hrinmi nangmah le keimah hi Pathian hmai ah a sualmi kan si. Pathian hmai ah nawlbia a buarmi kan si. Cucu David nih a rak fiang tuk i kei cu ka nu pawchung in misual ka si, sual cia hrinmi fa ka si ee. Nihin ni ah ka tuahmi sualnak ah hin misual ka si lo. Keimah cu ka nu pawchung hrimhrim kan misual ka rak si. Hrin sual cia in hrinmi fa ka si ee. Job zong Fale hna, nihin ni ah hin misual ka si ti hi pakhatnak ah nai fian lo si ahcun Khrih khamhnak chungah, Khrih dawtnak chungah, Pathian zaangfahnak chungah na lut kho rih lai lo. Cucaah cun pei mi tampi nih kan phurhlawmhnak cu si cu. Kan van i pumh khawh deuh tikah, thawhlawm tam deuh kan thlak khawh tikah, thla kan van cam deuh tikah, crusade kan van kai chom ah, camping kan kai chom ah, ei, ani khi cu Ka hngalh tuk ti si. Na chim lai ka hngalh tuk cak chim ti tu hlah. Calo maw? Mi kong ceih kan dai maw dai la? Mi thangchiat kan dai maw dai la? Zeidah ka si Pathian mit hmuh ti kan hman lo. Khi pa khi te ka soimi ka thangchiat mi pa khi a tling lo ka timi pa kha he Pathian mit hmuh ah kan i khat dih kan i khat. Cucaah Khrih dawtnak chungah a pil cangmi hna nih cun mi an hmuh hna tikah zaangfahnak thinlung an hmuh hna. Nehemiah thlacam a sau ngai ko nain hallelujah thang ngai ko natein lamkam ah zuri mi a hmuh tikah an rit tuk i lawngkam kham ah nih tikah eh kha ka nau na ri tuk maw na thawk kho lo maw la kan hruai la khoi ka dah nan in si tiah timi kan um maw butiri sangah hin caan saupi kan um cun Zanlei sang maw zingka cun a kan atu hi ka hmuh sat ti hna lo nan ton ka rak leng tawn hna. An sinah ka va ṭhu tawn a chim an ka zaam tak tawn. Zaam hlah hong ko ka ṭih hlah ka ti tawn hna. Cucu lungput kha Khrih nih a ngeihmi lungput cu si. Cucaah mi pakhat a tlungchiat tikah harsatnak lungtheihnak vansan a ton tikah kan hmuhnak nih hin dawtnak lungthin a keng maw keng lo, zaangfahnak lungthin kan nei maw nei lo timi nih hin kan nuntak na langmi si. Ka chim duhmi cu Pathian hmai kan khat i cucaah soi ngam ding kan um lo, aa thangchiat ngam ding kan um lo, aa kongcet ngam ding kan um lo. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak vel zaangfahnak hi zumnak in kan cohlan tikah cun aw kan hi nu khi pa khi a kong ka ceih lengmang ka thangchiat lengmang mi khi a si lo misual tiah kan hmuhmi nih khin Pathian dawtnak hei thei ve seh law hei pum ve lengmang seh law thangchiatnak hla sa hi ngai ve lengmang seh law mi nih thawngṭha an chimmi rak ngai ve seh law timi zaangfahnak kan nei. Cucu Khrih sin a rami lungput a si. Cheukhat bak nih cun ah tuzan thawngṭha chimmi cu ah amah khi pum si le ka duh tak si amah ca bak si ko ka nei timi cu thawngṭha kan ngeihmi zong mi ca ngeih kan hmang rih cu. Ka fale hna ka chim duhmi cu dah si. Kan pupa nih zawng nih a tokheng ah a mu lo le mi tokheng ah cak ti phun khan Ka chim duhmi cu minung le kap ah si lo maw? Pathian nih a kan hmuh ning ah hin nangmah le keimah Adam a hrinmi paohpaoh hi miṭhalo, misual, hell ram ah tla dingmi, miding lomi lawngte kan si. Sual man thihnak nih a chiah dihmi lawngte kan si ti hi pakhatnak i hngal hna usih. Cucu an hngal hna usih ti hi a van chim ta ka duhmi si. Cu ruangah cun pei Pathian nih a fapa neihchunte kan sinah a run thlah i Cu a fapa neihchunte nih cun Gethsemane dum ah a thlen hmanh kha thidor tiang tla in thla rak kan campiak cu. Ka pa, hi hna hi ka luatter ko, hi hna hi cu ka luatter ko ka pa, zeiti si zongah ti voi thum tiang thla a cam. Ka chim zungzal. Gethsemane thinlung ah Jesuh thinlung a kuai. Taksa in vawlei a hrin vemi fapa a si tikah hi nangmah le keimah kan sual man vialte a cungah van tlunter dingmi le cu sual man thihnak tur sivai din ding in Jesuh a rak timh ve. Ka pa hi hai cu a si ko cu ka luatter ko ti. Pa Pathian nih a timi cu ka fa hi mi vialte hna hi Kala dang lo, Taluk dang lo, Abala dang lo, Laimi kan dang lo, Putri mi kan dang lo. Hi minung vialte hna hi kan rak ser lio na kan hngal ti maw? Kanmah muisam lo in kan ser hna i kanmah he ai lo in kan rak ser hna i kan nunnak thaw kan rak pek hna i kanmah he zungzal tlonglengṭi dingah, kanmah he zungzal pehtlaihnak ngei dingah, kanmah he hmunkhat te ah kan thangṭhatnak, kan sunparnak langhtertu ding kan rak sermi hna kha nihin ni ah nawl an buar ruangah sualnak ah a ciah cang hna i hi thihnak tu sakai nihin a ciah cangmi hna a si. Cucaah cun ka fa, hi ruahang pei kan sa cu. Cucaah cun hi kursapa hi nangmah nih na din si ahcun hi mi vialte nih luatnak an hmu lai i hi mi vialte sualnak thihnak chungin khamh an si lai i nangmah le keimah he vancung ah thisen man lunglawmhnak hla kan sa lai ti. Hallelujah. Cu kong cu Jesuh na theih tikah ka pa nangmah nawl si ko seh ti. Hallelujah. Ka pa nangmah nawl si ko seh ti. A ṭih. Vailam cung an khan chih, an tuk an hrem, kan tu le zel ah khan si. An tuk an hrem. Video chung tampi na hmu cu lo maw? A thisen, a lu, a ke thlen tik pu te an kaipi. Calvary vailam cungah an kaipi. Vailam cung an tah. Ka pa, hi mi hna an sualnak va ngaithiam hna, zei kan tuah ti hna lo tiah thla cam hna. Zei ruangah Rom ralkap thing cu order pekmi pen si cu tlai u, that u, a kut e ke ṭem u, king u chinchin u, a hna khan sawh u, order pek chom lawng te nan tuah. Jesuh kha zei sin hngal lo. Dawt u le nau hna, tuzan ah hin mu Jesuh Khrih hi Pathian Fapa nangmah le keimah kan sual man thih piak dingah le nangmah le keimah kan luatnak ding caah le nangmah le keimah Pathian thinhunnak zungzal thihnak hirman chungin kan luat khawh nakhnga ding caah Pathian nih vawlei a rung thlahmi si ti tuzan ah chim kan duhmi hna cu si. Jesuh hi a konglam hmanh tim hna, amah Jesuh hmanh tim. Biakhiam cawn ah chuak Calvary tlang ah Rom ralkap nih an thah ti hna, Rom ralkap nih an that lo. Pathian a si, a thi khomi a si lo. Cu ruang Galatia ngan pakhat a hme palinak zeitindah ti? Hi ṭhen ṭhen ṭhalo chung hin zungzal thihnak hell mei chungin khuamuihnak chun kan luat khawh nakhnga Pa duhnak zulh in a nunnak kha kan sualnak ruangah ai pe a ti. Hallelujah! Jesuh Khrih nangmah le keimah sual man kan thih hlan dingmi tuah a kan thihpiak cu cucu Jesuh vawlei ah kan thawhchan cu a si. Cucu na zumhnak in na cohlan tikah nang cu mi luat na si cang. Um lo, therh zong um lo, khirh zong um lo. Cu zumhnak te kha a si. Cu zumhnak cu an ṭam ci tian nan neih si cun ti tlang hmanh khi nan ṭhial khawh lai ti. Cucu practical in nifa te kan lengmang mi si. Ka nu le nau hna, kan nunnak ah thlarau hruaimi kan si te si lo cu mu mi nih kan nun khin dawh an duh cu. Joseph kha nan theih ko kha. Pharaoh kut tang um lio ah khan Potiphar nupi Potiphar si lio khan hi ngakchia bantukin Pathian thlarau nih a umpimi hi an um lo. Cu ruangah cun a innchungkhur kha thluachuah an hmuh ning, an ram ah thluachuah an hmuh ning, an hna ngam ning an zoh tikah hi ngakchia te hi Pathian nih umpimi, Pathian thlarau nih a hruaimi a si ti kha an hmuh cu. Pathian a thangṭhat cu. Hallelujah. Dawtnu le nau hna, kan i pehtlaihnak, kan i dawtnak hi mi nih kan hmuh tikah pei a nungmi Pathian fa kan sinak cu tehte an rak khan ko. Thlarau baptisma co na duh maw? Ra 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 thla kan cam piak ra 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 ra. Thlarau na i pek. Si lo maw? Thlarau na a pek. Sia cung te na chim kha. Kha zei maw pa bar phun an ka leng nai. Hei ti lo na rak tluk thong na. Thlarau i pek khawh a si lo. Laksawng a si. Zumhnak in comi a si. Cucu a bia a si. Pathian nih a bia ning tein dothlat a duh caah hi a bia hi a mi namang a rak kan thanhmi a si. Kha cucaah cun dawtmi lo nau hna, tuzan caan ah chim ka duhmi cu Pathian nih a kan khamhnak, a kan dawtnak ah hin Moses nih a rak chimmi, cun profet hna nih an rak ṭialmi, cun Salm cauk nih a ṭialmi vialte kha vailam cungah a timh awk a si hnga lo maw tiah a lamkaltu hna sinah, a zultu hna sinah Baukalnak lam ah a rak chimhmi hna kha kan theih si lo maw? Vailam cungah donghnak bik au in ci ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka Nangmah le keimah kan tuahmi sualnak vialte khuamui sualnak kha a liau chung khi a si. Sual nan thihnak nih khan a tuar tikah khan Pathian cu a dingmi a thiangmi si caah a fapa neihchunte cungah sualnak nih a tlun tikah Pathian nih a zoh duh ti lo. A mui. Pathian fapa vailam cungah a nunnak a pek tikah a sermi van le vawlei zong nan rak tuar ti kaw arfi le thlapa zong nan rak tuar ti kaw nazi pathum chung ceunak nih ceu an rak suah duh ti lo. Vawlei vialte an ṭap dih, an ṭai an aihram dih nazi pathum chung vawlei ah. Cu tluk in Pathian Fapa nangmah le keimah ca a rak timtuah lo hin a nunnak a pek lio ah hin a sermi thil vialte dah rak timtuah deuh kaw khamhnak hi a man a fak taktak mi si. A lakah te na kan pekmi si te nangmah le keimah ca cun a man a fawi tuk mah cara pah bantuk si tiah Billy Graham nih cun a rak ti. Cikhat ni a si Pathian aw kha na thei i Pathian bia kha na thei na zumh bak ahcun cu khamh na si. Cucu thlarau in Khrih nih Khrih chungah thlarau nih baptisma an pekmi cu na si ko. Khrih chungah phungmi na si ti kha a si. Cucaah ka pa zeiruangah na ka kaltak? Tlawmpal ah a lu ai khun i ka thlarau cu na kut chungah kan chanh. Ka pa, vawlei ah na ka fialmi rian, na ka fialmi mission, misual khamtu dingah, misual tlanhtu dingah nunnak pek dingin na ka fialmi le ka pa ka lim dih cang. Hi mi vialte hna cu an thih dai ah ka thih piak cang hna ti. Hallelujah! Ai lim cang a ti a lu khun a thi. Jesuh Khrih vawlei a rat hnawhchan cu Adam ah sual a rak simi hna, thlarau le thimi hna nih thlarau le nunnak thar kan hmuh khawh nakhngai hi kan taksa a nun chung hrimhrim ah hin hrinthannak timi kan co ṭhan i amah Pathian he zungzal nunnak kan phak khawh nakhnga ding caah hin Jesuh Khrih nih a nunnak a peknak cu a si. Cucaah Korin kuatkhatnak a ngan panga hme le sarih ka ti kha mi zeihmanh Khrih chungah um ahcun mithar a si cang i nunning hlun kha an lo cang. Tuahmi le hna mi thinlung chungah mu eh Manasseh pa tham cam ca thlan bal lo peng tung mi pe si ko cu tiah an nan timi khi na thi hlan lo a lo lai lo. Kha nu kha pa thi hlan lo a lo ve lai lo. Cun nangmah zong nih khan Manasseh pa ka ti tikah ka tupa si ko ka ti mi si mu nangmah zong nih khan na nupi thei loin na nu le na pa thei lo nu nau thei loin na rak tuahmi sualnak vialte kha na thi hlan lo na philh kho lai lo a lo lai lo. Dawtmi nunau hna, kha thin, kan thinlung ah, mi thinlung ah kan sualnak le kan palhnak kha Khrih nih vailam cungah kan thihpiakmi si lo. Pathian thinlung ah maw kan buarnak, Pathian thinlung ah misual kan sinak, Pathian thinlung ah miṭhalo kan sinak tu kha pei. Thiang Thlarau nih cun Khrih chungah kan phum tikah kanmah ha kan lang ti lo i Jesuh Khrih a Fapa lawng hmuh cah khan hi mi vialte cu ngaihthiam an si cang ti. An sual man leiba thihnak leiba cazin kai piakmi vialte kha kan hlawt piak dih cang hna ti. Hallelujah. Cucun na zumhnak thawng in cu khamhnak cu na comi si ko. Er ur thlarau si lo, detdut thlarau si lo. Kha cucaah cu mithar ah a cang cangmi Khrih chungah kan um ruang khan Pathian nih a hmuhmi cu Khrih si ka ti cang kha si lo maw? Cucaah nangmah le keimah cu kan hawikomnak kan hmuh peng lai, kan innpa nih kan hmuh peng lai, kan chanthlan kan hmuh peng lai. Kan chungkhar zong ah kan hmuh peng lai. Kan rak tuahmi sualnak, kan philh khawh lomi sualnak tampi lai, kan philh ciami sualnak zong tampi lai. Cu vialte cu nangmah le keimah a kan dawttu ding si ti lo. Pathian thinlung ah kan sualnak le Pathian thinlung ah tlaumi kan sinak tu kha nihin ni ah a dih cangmi Jesuh le timi cu si. Ka dawtmi ka fale hna, zu phiat hmasa maw tim lai ci, kuak phiat hmasa maw tim lai ci, kei cu ka nuak deuh tikah, kei cu ka tlanval deuh tikah ka hla. Nihin nihin na ca caan ṭha a si. Hi thawngṭha na theih ni na ca caan ṭha a si. Nihin ni na ca khamhnak ni si ti hi van dolh ṭhan ka duhmi si. Cucaah cu Khrih chungah Thiang Thlarau nih tipilnak a pekmi hna ka van nuamh ta lai kan fiannak ding caah mu. Hitin ka ti lai. Nihin ni ah cawnpiaknak sual a chuakmi nih thlarau baptisma co lo ahcun khamhnak kan i fiang timi te hna ka zum timi te hna si lo. Thlarau baptisma he kan co um tiah cawnpiaknak a chuak. Cucaah thlacam piaknak te hna thlarau hi coternak he a chuahnak a si. Silo, Khrih nih Thiang Thlarau nih thlarau baptisma kan timi cu hi ka catlap ding nangmah na si. Hi thlarau nih khan nangmah cu Khrih chungah an phum. Cucu thlarau baptisma kan timi si. Nangmah cu thlarau nih khan Khrih chung an phum cang ca Pathian nih a hmumi cu Khrih ka si. Nangmah an hmu ti lo. Mah ka thlarau baptisma kan timi thlarau nih phummi dimmi kan timi cu si. Ti ai tel lo. Cucaah nangmah cu ni nih Khrih chungah thlarau nih phung ning cangmi na si caah Pa lung a lawmhtertu mi na si cang. Cucaah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam tiah Paul nih a kan timi si. Hallelujah! Cucaah cun pei kha kannih cu Pathian kutchuak kan si ti cu kan i phiat ruangah, kan i sum ruangah, kan tuah ruangah si lo, amah kutchuak a fapa bang khammi kan si ruangah khan Pathian nih thil ṭha tu kha tuah ve cang dingin Khrih ah cun sertharmi kan si. Khrih thawng cun sertharmi kan si a ti. Dawtmi u le nau hna, cucaah cu zumhnak nunnak taktak a neimi hna nih cun thil phunthum ka chim lai tawi tein pakhatnak ah Pathian lunglawmhter le Pathian he a zungzal pehtlaihnak amah thangṭhat amah Nang teh na nunnak ah zeidah pakhatnak na chiahmi a si? Rawl ulh hmasat maw? Nawlngaih hmasat maw? Asiloah pennak chung luh hmasat maw? Asiloah thil tampi? Asiloah na taksa pumpawcawmnak ding caah? Asiloah na fanu na fapa caah? Asiloah caah na nupi caah, na nu na na pa caah zeidah pakhatnak na chiahmi a si? Matthai 22 37 zeitin dah ti? Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai. Pathian kha pakhat ah na chiah lai. Kan lungthin cu kan takpum a um cu te. Kan ruahnak cu kan bu um cu te. Kan thazaang cu kan kut le kan ke um cu te. Dawtmi u le nau hna, saupi ka chim ti lai lo. Na ruahnak dihlak in a ti hin na luhmi vialte na mit aa tel, na khua tel, na ka aa tel. Na mit nih a hmuhmi hi Bawipa duhmi maw si nangmah duhmi? Na hna nih a theih duhmi teh Bawipa duhmi maw si nangmah duhmi? Na ka nih a chimmi teh nangmah huaptonak maw si Bawipa thangṭhatnak? Cucu nangmah kanmah le kanmah luatnak si. Kan thinlung dihlak in kan taksa pum hi teh Bawipa sunparnak kan tuah maw? Kan taksa pum a thianhlimnak ding teh zeidah kan tuah maw? Si lo maw? Ei, tuzan ah thawngṭha chim ca ṭha bak si. Ka uar bak si khoi na raza kha dih cang kan chuah tuah. Hei ti lo hlah, step thawng hlah kan tum pah si lo. Kha nun kha, kha nun kha Pathian pakhatnak kan chiah hna lai. Jesuh hmanh nih pei ka pa lo in zeihmanh ka tuah khawh ding lo. Ka pa nih a ka fial ning in lawng ka ṭuan i ka pa nih a ka timhpiakmi ka pa nawl lawnglawng in zeihmanh nih ka tuahmi um lo ee. Ka pa nih tuah a ka timi lawnglawng hi ka tuahmi cu a si ti. Ka pa lo cun ka pa kha ka chung a um i keimah zong chung um ti. Jesuh Khrih a fapa vawlei a tei i sual a tei i thihnak he a tho ṭhanmi hmanh nih pei ka pa lo zeihmanh ka tuah kho lo ti cu nang te kei te hna chinchin si lo maw? Nu hin fa sual in pawimi fa lo bang nih cun Bawipa Pathian tel lo zeihmanh kan tuah kho lai lo maw? Hi dirhmun ah kan cawisangtu hi, hi dirhmun ah kan dirtertu hi kan Pathian a si ti hngal hna usih. Kan Pathian thawng in hi dirhmun ka phan i kai pum kho i Bawipa ka thangṭhat ko ka bia kho ti hi a dawtnak lawng si ti thei hna usih. Salomo cucaah nihin ni ah thil tampi capo biatak zong ka chim tawnmi kan nu le hna tampi fa nan nau nan buak nau nan zoh nan pa le rianṭuan ah an kal chun nan tlak te thaba te nan um kal le lam an bolok la maw lawi le lam bok lok maw nan pa le thinphang sasa an rak um lio ah inn ah rak ummi nu le pawl zeidah nan rak tuah? Aw ka pa ca tiah thla rak cam in nan um bal maw? Kan support kan dal dih na hi aw, nan Facebook ka zoh lo mang hi aw. Nan fale nan ihter hna le rawl nan piak hna le nan ka nan tuah. Cuti cuan in cuan lo in ka om ang a an ti le si lo maw? Nan Facebook ka hmuh dih. Mana se nu si lo maw? Michael nu si lo maw? Man caan paoh i pa va na ca thlacam piak le chungkhar ca thlacam piak zong lo TikTok. A hla man ka ba tuk nain ka ngaih ahcun keimah ka thiam ti lo le ti lo hei ti lawng hna ka. Cucaah pakhatnak ah hin tuah hlah u tinak si lo, tuah ve ko. Si lungthin damnak si tuah ve ko, sihmanhsehlaw pakhatnak si lo ti ka chim duh si. Kha TikTok le Facebook ah pakhatnak si hlah seh. Pathian pakhatnak si seh ti kha kan chim ta ka duhmi si. Pahnihnak ah zeidah ti Khrih chungah an um thlarau nih Khrih chungah ṭha tein pehtlaihnak a phun hnim cangmi hna an si caah zeitin Jesuh nih keimah cu lam le nunnak le biatak ka si a ti. Jesuh nawl lawng an zul. Jesuh thinlung put an kawl. Jesuh dun kan dun. Keimah mitsur ruang ka si. Keimah he aa pe lomi paohpaoh cu zeitin thei an tlai kho lai. Nannih cu ngei nan si, a ruang taktak keimah ka si. Keimah he nan na peh lawnglawng ah khan thei nan tlai kho lai ee, a ti. Keimah chung in a lut lomi paohpaoh cu zeiti mifir le mimian si. Keimah in ka si. Tuzan ah kan fale pahnih nan rel ta lo maw? Kut ka bih chungah Jesuh chungah lut tuah a har tuk. Jesuh lungput hi a har tuk. Atu ka khat te ca poi lo kan ti mi te cu a poi tuk cangmi si. Si lo maw? Cucaah mah te sumnak si lo chunglei in hi bia a nun cang hnu thlarau nih Khrih chung ah kan pum cang hnu cun Khrih lo cun zeihmanh ka tuah kho ti lo. Khrih lo cun leicung ah hin hmaihngal suak ka nei lo ti kha si ko. Cucaah Jesuh Khrih he nun hi pakhatnak bik ah an chiah i Jesuh he tlonlen kha pakhatnak bik ah an chiah ti si. Sihmanhsehlaw Khrih neih ṭung loin hrin ṭhanter khawh a si. Khrih neih ṭung lo i ti piangthar khawh a si. O i ti piangthar ka ti ngai le mu, i ti piangthar ngai um khawh a si. Caan zeimawzat chung a sau bik ah ka tupa ṭha ṭha ta chu dang la khan in secretary a ṭuan chung i i ti piangthar khawh tuk si. Secretary a tla te lai i aa ti piangthar mi kha lo te lai. Ka chim duhmi cu chung le hrin ṭhannak taktak a neih lo si ahcun upa ṭuan chung i aa ti fel ngai men lai. na lo i a thomi lo ṭih nung tuk cu. Thlarau nunnak biatak nunnak a nei tuk lo a thomi Khrihfabu ah, khua ah, pengtlang ah hruaitu hi ṭih nung taktak cu. Hlan lio cu mu nannih cu nan ngakchia tuk le nan thei lo i kanmah hna kan rak ngakchiat lio tiang ah rak um. Mi an rak thi ah hin an khai le sen an rak tem hna. Ruakkuang zong rak ser um rih lo. Khan le sen tem si i kadenh zong rak um lo, khana zong rak um rih lo cu. An kepi te khi la tein an ṭem hna le mah cun meter zong si lo hi bantuk in rua rua pahnih an tun le rua pahnih kan tun le cuka cun an khan ṭem hna i mah te khan an ke zau nawn khin te ruah an tikin inn cang lei ah khan an an ruak kha an dir tan hna ka ti lo an ṭhut tan hna la kan to la ti ne nan van fian nak ding ca tun si ruak khan ma cu hlan lio ahcun mu ni thum te dar hum si zan thum te dar hum si ke khua ki mi chu ka salo ting la an rak ra hlan lio motorcycle zong lo ke lam ka rak si tikah ni ni na thum an ra an hngak hna ruak an chia kan nu kan pa zeidah an tuah lai phung tampi nung ca zu an bak pei an ser phe na ka zu an ding men ko ruak an hung Zan khat cu an nu pakhat pa kha an nu ka thi ve a thi ve. Zan thumnak si cang an mit ku tuk cang dei le nazi pali panga rang kan zeitin ti hna lo. Maw kan nu hong tho cang lo e. Ar a khuang cang e, hawi vialte an tho dih cang e, zing rawl an chuang cang e, mei kau e, kan nu hong tho tuah law a ti le. A ṭah bu bak khan mu. A fapa te kha kaa zawn te khin ṭhu ko, a mit kha rak ku tuk ko. Ruatum an dohmi cu a pheh sual ko cu an pa an fapa te nih cun an nu ruahpi bak cu ti bak khan hong tho le an pa kha lau tuk le e kha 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 inn ka ram ah thingtan ka chiahmi kha van la u ka tu la ka tu la ti cu. Mah cu kan nu hong tho lo e, na hoi an tho dih cang e, me an kau e, rawl an chuang e tiah an nu hong thawh ahcun Kuh ding si lo maw? Tlamh ding si lo maw? Tlaih ding si lo maw? Cu si lo thing te kha van la ka tu la. Ka chim duhmi zeidah si? An nu na lo na thawh ti khan ṭih ka nung tuk. Mah khan han thiam a zeiti me kum van ka si lo an pa ai lawm lai ding hi a kuh la la hnam na kan nu ei a ti lai ti ai lawm tuk lai cu. A nung na lo i tho mi ṭih nung tuk cu Khrihfabu chung ah nung cu aa te piak thak tak tuk mi a nung na lo i mu thomi pawl hi an va huat pang tak zeitik dah lak khun meeting ah lang khun chairman an tlaih hna cun an ṭha meeting ah lang khun kha tampi kan chim ti lai lo ai mi ai ṭhang na lo i tho mi zong khi hna nok tuk si lo maw Tho kan ti cu ti nan pawng tho mi nung bal fa le a zun zung lai bantuk ti ding lai bantuk coka kan lai bantuk pakhat pa la bang tho mo la si khi ta ka ba na to zun zun cu ai chan na lak ya tho mi pawl hi kin nung khun tuk cu ka chim duh mi cu crusade hong hna ya tho mi pawl khi camping hong hna ya ta tho mi pawl khi ai chan taktak lo ya tho mi pawl khi ṭih nung tuk kha Tin nun lawng si lo, tho mo rim cu zeitin hna an lam tuk. A pawng in mi vialte kha inn chung vialte cu kan buai dih cang le kan i hngilh kho cio ti lo cu. Si lo maw? Ka fale hna, Khrih ah nunnak taktak ngei maw? A bia kir hna usih. Mit hmuh ah sala seh, theih sala seh ti chim ka duhmi si. A donghnak bik ah zeidah? Thlarau ah khan a hruai thlarau nih a hruai cang hna i thlarau nih umpi hna i Jesuh nih zeitindah ti keimah cu nan sinah ka um ti lai lo hi kan kal tak cang hna lai ka pa sinah nan ca uknak hmun ka va remh lai i ka rak in lak te hna lai cucaah nanmah lawng in nan um na har tuk lai caah bawmtu thlarau nemtu thlarau cawnpiaktu thlarau ka rak in pek hna lai ti hallelujah cu thlarau nih cun hin kan sinah kan umpi cu thlarau nih cun ram a kan hruai tikah hin ka chimmi kha hnangamnak daihnak lawmhnak a si. Cu thlarau he kan nun tikah ṭihmi kan ngei ti lo. Kan thlarau nih a kan hruai tikah cun Salomo ṭah le ngaihchiat mitthli tla um ti lo. Zumtu taktak ca vanchiat tak um lo. Zumtu ca taktak ah vanṭhat ti um lo. Pathian nih kan hmai ah chiahmi thil hi zumtu mi vialte hna kan ca zeimaw caan ah hneksaknak a si lai, zeimaw caan ah tukforhnak a si lai. A fale kan nun a ṭhatnak ding ca, a fale amah he kan i pehtlaih khawhnak ding ca nifatin te thlarau nih lam a kan hruai i a kan cawnpiak lawng si lo, a kan bawmh zungzal. Hallelujah! Cu thlarau thawng cun Pathian kha bochan khawhnak thinlung an nei e. Pathian fa taktak na si ahcun, thoṭhan taktak na si ahcun Pathian naa bochan tuk lai, na pa naa bochan tuk. Kan fale nih a kan bochan ning. Kan fale nih a kan bochan tuk ning. Kei ka fale nih a kan bochan tuk ning. Atu ka fanu nih khin an thei ko khi. Khualak kan van a chuah cang. Tangka nei le nei to thei ko. Bai lo ke ka pa ma kan thung ka thung tuk ati an tu ma khai kan chok la chu khai ka ban dir la ma ka ti. Atu chu ka tari la hnu deuh a khen thei. Ke cu ti ka pa thil puan hi cu ka zoh ka kal tak ko ko. Eidin bak ka kal tak ko. A lung cu na phei ti chok ka ko cu. Kan chim duhmi cu fale nih pa la kan bochan tuk nak kha ka chim duhmi si. An ṭhawng ṭhawng lo te te kha. Eh fapa le pa hi Manasseh te pawl ṭhi la bang he Michael te ṭhi pawl la bang he an thiam pa ṭung an pa le na bochan tuk nak vai ka ta ka kan bia te mi ka theih caw. Kei ka pa cu ṭhawng tuk, kei ka pa cu chairman si, kei ka pa cu weiza tuk, ei kei ka pa cu tuai bia tuah, ai kei ka pa cu temara tuah ti le nang nu patia te thil tuah ve ti la temara ka tuah tu lo ma. An pa le rian mi khan thinlung um tuk, an pa le khan bochan tuk hna. Ka pa cu siling tuah le tiah ṭhuan ning in siling put bak a put khawh ko. Nan fale khin nan ceih cu ban chia na tu. Eh kei ka pa cu sang tuk pu ti le ka pa sang cem si ti le. Eh keimah ka pa sang deuh ti le. Zeitin thlah si. Eh ka pa san ning cu mu. Zoh hmanh vancung khi a tongh khawh. Ai ti cu a hawi pa nih eh na pa nih vancung a tongh lio khan a nem pipi tong ko lo ma ti. O tong eh ti le. Ma kha ka pa til si ti. Ka pa sa tu ba tongh khawh ai ti. A tong mi kha nem ko lo ma ti le nem a ti kan ka pa til ti ca men min chiat ti ka pa ka tawk si. Chim duhmi cu ka pa kha na pa tong kho lo lio bia va sang ti si cu. Ka chim duhmi cu fale nih pa le kha bochan taktak ko. Na pa hi na Pathian ah bochan taktak maw? Thla na cam hna kan vancung khua i ummi kan pa. Kan pa ka ti hlah. Na pa si. Khrih thawng na pa si. Ka pa na cu ka duh. Ka pa kai lawm tuk. Ka pa na lam hruainak cu kai lawm tuk. Ka pa ka kheh hna. Ka pa na ka ngaihthiam ca kai lawm ti hna usih. Hallelujah. Cucaah thlarau hruaimi kan si maw? Thlarau he umpimi kan si maw ti hi ka fale hna tuzan caan ah cu thil pathum te nih cun nangmah le keimah kan nunnak hin thil tampi a kan hmuhsak lai. Na piangthar ti hau lo. Nangmah cu na hrinṭhan tuk ti zong a hau lo, na fel tuk ti zong a hau lo. Kanmah le kanmah te kan hngal lo. Mi nih ka tiah kan ti ti khin ko ningzak chinchin si cu si lo maw? Cucaah cun kanmah te kan nun i tah hna usih. Mi nih hun tah hna usih. Phungthluk bia chung zeitindah ti mi nih zeitindah a kan ti ti nak cha cun Pathian nih zeitindah a ka hmuh ti biapi deuh ti. Hallelujah. Pathian thinlung na thiang cang. Hallelujah. Pathian nih ngaihthiam mi na si cang. Khrih chungah Thiang Thlarau na phung ning cangmi na si. Ni fatin te Thiang Thlarau nih lamhruaimi, umpi mi cawnpiakmi na si caah ralṭha tein hmailei kal hna usih. Lunglawm tein Bawipa sinah kal hna usih. Bawipa kan thangṭhat, Bawipa kan bia kan timi hi mu. Bawipa sunparnak hallelujah voi thum au hna usih, voi sik au hna ti hi si lo. Pathian kha kan i bochan tikah, Pathian kha kan ṭih tikah, sualnak kha kan hrial tikah, Bawipa duhnak le biakinn kan rak rat tikah, a sin thla kan cam tikah, kan pum tikah thawhlawm kan pek tiah hin Pathian cu kan thangṭhat a si. Pathian cu the character of God an ti le Mirang nih mu. Pathian cu a sinak hrimhrim ah hin a thiang cangmi sunparnak khat cangmi a si cu. Na hallelujah voi sa zing nih khan a zei sunparnak kan pe kho hna. Nangmah diriamnak si sawh si. A ṭha lo ka tinak si lo. Cu nak cha cun a ṭha lomi cu pumhnak in, biaknak in, peknak in amah kan ṭih sual kan huat i amah lei ah kan hlatmi nih Bawipa a thangṭhatter i Bawipa a diriamter i Bawipa a lawmhtermi si. Cu lawng si lo, Pathian nih a Fapa nih chunte an pek, a Fapa nih a nunnak pakhat te nih chunte an pek cang. Cu tluk in an dawtnak kong, an khamhnak kong, mi luat na sinak kong kha nangmah le ka va phorhlawt ding zeihmanh um lo caah thil ṭha tuah ding sertharmi ka si ti kha i phorhlawtpi law Khrih nih an khamhnak thawngṭha kha ni fatin te aupi law amah Jesuh Khrih sinah lawmhnak bia chim law Pathian kha thangṭhat law na hawinu na hawipa sinah Khrih khamhnak thawngṭha kha chim ve. Na hmurka na chim khawh lo caan a tampi lai. Na thlacamnak in tuzan bantukin kan rak rat tikah kan sang caah thla kan cammi hna zeitluk dah a ṭhat. Cucu rian kan ṭuannak a si. Pathian mi le fa kan sinak a langhtertu a si. A phung thla kan cam hna usih tiah kan ti sawsawh kan cammi salah seh. Thinlung tak tein David nih ti bantukin thinlung tak tein thla kan cam tikah Bawipa hmai ah kan kun tikah Bawipa nih kan aunak theih tuk aw. Kanmah nih kan chim thiam lo man ah Thlarau nih kan hngalh khawh lo lio in thla a kan campiak ee tiah Rom pariat chuah tim. A donghnak bik ah zeidah a si? Thlarau he hawikommi, Thlarau nih hruaimi umpimi kan si bantukin dawtnak kan langhtermi nih hin Pathian a sunparnak a langhter i Pathian a thangṭhatnak a langhtermi a si. Cucaah pakhat le pakhat Pathian nih a Fapa kan pek i a Fapa nih nunnak kan pek. A kan dawt bantukin zumtu kan dihlak i daw hna usih. Kan siaherh hna usih. Kan sang chungah ummi nuhmei pahmei an um maw, sifak santlai lo deuh te kan sining ai lo cio lai lo. Kan ti khawh tawk te hin chaw lo va kan bawmh khawh lo zongah thalazang kan bawmh khawh lo zongah kan hmurka kan aw nai dawh tuk eh ah tuzing cu nan na dawh tak si ah tuzan le nan na dawh tak si aw nan dam maw Bawipa na thluachuah na pe hna si tiah hmurka ṭha na chuah hna usih. Pakhat le pakhat kan dawtnak kan langhter tikah Pathian fa kan sinak a langhtermi a si ti hi tuzan caan ah fale hna nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah Pathian nih a kan ser hnawhchanmi cu amah caah thil ṭha tuah ve dingah sertharmi kan si, Khrih thawng sertharmi kan si. Nifatin te kan nunnak ah khan amah lei ah karhlang khotu cu Pathian duhnak cu kawl thiamtu kan si khawh nakhnga a bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Ka lawm Bawipa nih thluachuah pe hna seh.